Autoridade Nasionál Petróleu kuarta ne'e halo destruisaun ba óleu motór ne'ebé kompañia distribuidór rua, Ier Motor no Raharjo, hatama mai Timor-Leste la tuir ninia espesifikasaun. Vise-Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu, Quintino Pereira hateten, kompañia rua ne'e komete infrasaun iha rua maka la hetan autorizasaun antes, maibé sira hatama sira-nia óleu mai Timor-Leste hanesan distribuidór, no infrasaun seluk maka sira hatama duni óleu maibé ninia marka ka merek ne'e la tuir espesifikasaun. Kuandu ami halo inspesaun, ami hetan irregularidade ne'ebé mak kontra ninia espesifikasaun. Tanba ne'e mak ita tahan oli sira-ne'e iha Tibar Portu, Portu Tibar. Depois halo tiha prosesu tuir lei, ita haruka sira selu multa. Multa selu ba Estadu. Iha fatin hanesan, Diretór Kontrolu Poluisaun husi Ministériu Turizmu no Ambiente, Arlindo Silveira afirma, atividade ne'ebé ANPL halo ne'e importante tebes tanba oli sira tama mai la tuir ninia espesifikasaun, ida-ne'e sei estraga ba veíkulu, ambiente no kontribui ba poluisaun. Baze legál ne'ebé ko'alia atu halo protesaun, atu halo mós konservasaun liuliu ba ita-nia ambiente. Tanba ne'e iha Lei Baze Ambientál númeru 26/2012, iha artigu 32 ko'alia kona-ba kontrolu de poluisaun. Partisipante sira ne'ebé partisipa iha serimónia destruisaun ba óleu ne'e mai husi reprezentante Autoridade Nasionál Lisensa Ambientál, reprezentante Ministériu Komérsiu Indústria, Alfándega no seluk tan.